January 10, 2026. Sunday, time check is past 7 in the morning. Oo, adi kita yana didi ha may Palo, tikadi kita didi kanda Mama Arms, kay gin-imbitaran kita, kabahin han pagsalin-urog han kanan Santo Niño. Oo, tala, tala, kay we are late na. Maupay nga aga ngan malipayon nga piyesta ha iyo ngatanan. Viva Señor Santo Niño! Kabugtoan, an aton kasaurogan yana, ha ngatanan nga mga kasaurogan han simbahan, no? Dako hiya nga iginkakalipay naton, iginkakaparayaw naton pagsaurogon, no? Ini nga piyesta ni Señor Santo Niño, kay kita gintagan kita han pribilehiyo han simbahan nga kada ikatulo nga Domingo han bulan han Enero, kita dinhi ha Pilipinas nagsasaurog hini nga piyesta. Nga igintugot ha aton tungod kay dako hiya nga bahin an Señor Santo Niño dida han aton pagtuo, an aton Kristohanon nga kinabuhi. No? An labi ka importante nga rason kon kay ano suok kaupay o harani kita kaupay ngadto han Señor Santo Niño tungod kay diri la nga nagpapahinumdom hini ha aton ngatanan, mahitungod han aton nga karawat nga pagtuo. mahinumdom kita, no, han syahan nga pag-abot han mga Espanyol, no, mga Katsila nganhi ha aton lugar, no, dara nira an pagtuo, no? Ngan ira ginsangyaw an pagtuo han mga misyonero. Ngan damo an mga lumad or an mga taga dinhi ha aton nasod, no, an kumarawat hini nga pagtuo. Ngan an ira pagkarawat, ano, nga amo an nagpabunyag hira. Ngan tigaman liwat hini nga dako nga okasyon, nga kalipay, an pagkarawat han pagtuo, gintagan nira hin usa nga hinumduman nga amo an ladawan ni Señor Santo Niño. Pagpahinumdom liwat nga nagpabilin an pagtuo bisan kon nagkalakat an mga misyonero o an mga banyaga. Sanglit dako kaupay nga siring pa nga butang, no, ha aton pagtuo, ini nga imahen han Dios Anak nga nagpakatawo nga umagi hin pagkabata. Tubtob yana, no, iginsasaurong naton. Diri la ha panahon hiton fiesta, no, bisan diin makita kita han imahen han Santo Niño. Dara-dara naton, no? Diri la han aton tagsa-tagsa nga panimalay, bangin diri ako nagsasayop, no? Nga ha kada balay naton, may-ada gud kita ito nga imahen, no? Diri la ha balay, bisan ha mga merkado, no, ha mga tindahan, no, bisan ha mga sarakyan, bisan ngani an personal naton ada nga mga gamit, no, bisan ada naton pitaka or aton bag, no, bangin ada upod naton ito nga ladawan. O bisan na man la pamphlet, no? Hin pag-ampo, no? Para ngadto kan Señor Santo Niño. Amo ito kaimportante ha aton kinabuhi an Santo Niño. Kon makikita naton ha magkalain-lain nga lugar, no? Ha mga tindahan, no? Aada hin magkalain-lain nga imahen, no? Yana, iba-iba na la liwat nga kolor, no, hiton Santo Niño. Hinaot diri ginbutang naton kay pabuenas ito hiya, swerte ito hiya. Kundi hinaot nga mas hilarom pa iton kahulogan kon kay ano nagbubutang kita hito. Usa nga rason unta, no, an pangaro han dayuday nga panalipod o pagbantay han Dios dida han aton kinabuhi, dida hiton aton pakabuhi, o han aton mga gibubuhat, no? Ngan labaw han ngatanan, usa nga pagdeklara, pagpakilala ngadto han ngatanan nga masulod o makita nga kita mga magtinuohon. Ginsisimba, ginsasaurog naton an Santo Niño tungod kay nagtututdo hiya ha aton o nagpapahinumdom ha aton han mga pagturun-an nga very basic, very fundamental, no? Diri la hiton aton pagka-Kristiyano, kundi bisan han aton kinaiya isip mga tawo, no? Nga amo man an gintatagan nga han duon han aton Ginoo dida hiton aton ebanghelyo yana, no? Ha pagpakianhi ha iya mga tinun-an, hin-o an gidadakoi han ginhadian han Dios, no? An syahan nga parte han baton han aton Ginoo nga nasiring, "Kon diri kamo magin sugad hini nga kabataan, no, diri kamo makakasulod." So, an iya syahan nga baton, diri kon hin-o largo an dako. An iya pahinumdom ha ira, kalinguhaan niyo pagsulod, no? Sudlanay an ginhadian nga magin sugad kamo hin kabataan, no? Kay an dako ha ginhadian han Dios amo adton magpaubos sugad hini nga mga bata, no? So, aada ha kabataan ito nga hiyas han pagpaubos, pagkamapainutsanon. Damo man iton pwede naton himuon nga kaupayan, pero an ginhahatag ha aton nga pahinumdom ug importante amo an pagpaubos. Sanglit, kon makita liwat kita hinin imahen han Santo Niño, hadianon hiya, no? Hadianon. Pula it sul-ot, no? It kolor hiton hadianon nga siring pa nga mga panul-ot, no? Nga bestida, no? Nakakorona, no? Nga an korona tigaman hin authority, hin poder, no? Hin gahom, hin pagdumaro, no? Ito usa ada nga rason kon kay ano nga aadi ginbubutang ha ulo, ginkokorona, no? Tungod kay harani ha ulo, no? Nga aada iton kinaadman, no? Wisdom, no? Knowledge, no? Nga an maupay nga nangungulo, no? Maupay nga nagdudumara, amo adton may kahibaro, no? An maaram magpadalagan, no? Magpahamtang kon ano an naangay. An aton Ginoo, an iya hibaro, igintututdo ha aton nga an iya pagdumara diri hin pagpaabat nga hiya an mayor, no? Kun diri an iya igintututdo ha aton, amo an pagkamasinugtanon, an pagpaubos. That is the wisdom of God, no? Nga sobra la ka iba, siring pa, iton panhunahuna hiton tawo, no? Exact opposite, no? Siring kita, hin-o an ginadakoi, an mapainugsanon. Hin-o an makinaadmanon, adton masinugtanon, adto an magpaubos. Nga pinaagi hini nga hiyas, no, damo iton aton naipaparuan. Kabugtoan ko ha aton pagsaurog hini nga fiesta ni Señor Santo Niño, isip usa nga pamilya, no, aton igkalipay, no, nga aanhi kita upod an aton mga anak, no, nga sobra nakatunga, aanhi yana, no, an aton kabataan, no, nga nagpapakita kita kon ano kaimportante an Dios dida han aton pamilya, labi na ngada han aton mga bata. Hinaot nga diri la an mga bata, kun diri kita ngatanan, no, mga anak kita han Dios. Kon an Ginoo, an Anak han Dios Amay, nagmasinugtanon ug nagmapainugsanon, ha amo man gihapon, magigin tinuod kita, maipapakita naton an aton tinuod nga pagkaanak han Dios. Kon aada ito, aada ha aton an pagpaubos ug an pagsugot. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now because he's given Jesus Christ.